Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc. Lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc. Lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex yietc liuz ceng Ziouv. Mbuo baaux da'yietv caux da'feix oc. Ih zanc mbuo baaux first and four. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiv nyaanh hopv lui-houx longc haic bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv zaangc ninh. Ninh cunx ginv nziaaux yie zoux miev, sueih ninh buonc. Saa^lo^morn Dongh Ziuh Hungh zuqc ciouv duqv, yaac maaih ndongc yietc dorh naaiv nyungc biangh nzueic. Zuangx gorx-youz maiv dungx hngongx, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longc, gauh yie longc. One and three oc, nzueic haic nyei Ziouv Yesu. Okay, next one. 20 nzung ndaauv. Mbuo ih zanc mbuo hoqc baaux one and three. F sharp, C sharp. F sharp. F sharp, wait, A, okay. Nzueic haic nyei Ziouv Yesu, Ziouv dongh Hello, baengh orn ndorm. Mienh muoz-doic zungv baengh orn nyei fai? Yiem wuov huaav deix oc, yietc zungv bieqc daaih mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Haaix dauh yiem ndau tov mbuox wuov huaav deix yietc zungv bieqc oc. Ok, mbuo jiez gorn daux gaux oc, koi leiz-baaix oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih. Ziouv, meih nyei en za'gengh hlo haic, meih nyei en jangv haic bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic meih nyei hnamv, meih ziux goux yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Ih ndorm yie mbuo yaac fih hnangv nyei nzuonx taux singx dinc buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo baaix nyei nzung nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei yietc zungv tov Ziouv bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Zanc yie mbuo koi norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv, yie mbuo dengv Ziouv Yesu Giduc singx mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei fai jiu-baang? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Haiz mbuo nyei qiex caux mbuo nyei doic gorngv buangh waac nyei, a'nziaauc nyei waac la'haaix, a'hneiv nyei duqv haiz naaiv deix qiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hiuv nyei fai oc, mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh Singx Lingh nyei singx dinc oc, bun mbuo yietc zungv. Mbuo daaih naaiv weic oix zipv lingh wuonh nyei lai-hnaangx weic zorc mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo aengx haih cuotv mingh yiem Monday mingh taux Saturday, buangh zuqc nyei aqc nyei fai bun mbuo maiv la'kuqv mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh oc, ninh baengh fim nyei. Liuz, mbuo yaac ndaangc mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx zorc mbuo nyei maengc, jaa-ndaangc yaac Tin-Hungh ninh ganh daaih weic njoux lungh ndiev mienh, yaac bun dongh sienx ninh nyei mienh aengx haih gorngv mbuox mbuo oc, mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei njoux en kuv fienx yiem mbuo nyei muoz-doic, a'nziaauc doic, mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo yiem nyei da'luonx zuonv nyei dorngx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Yie a'hneiv maaih mienh daaih mbuox yie gorngv. Taux zuqc yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux Singx Lingh nyei singx dinc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux Singx Lingh. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux Singx Lingh. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux Singx Lingh. Zoux Singx Lingh nyei singx dinc. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Njoux Ziouv, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov korv-lienh daaih nzauh bun hnyouv cing-nzengc. Tov tengx buangh jiex daaih nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh jienv liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei jiex yietc liuz ceng Ziouv. Mbuo nyei hnyouv maiv maaih qaqv maux haic, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov korv-lienh daaih nzauh bun hnyouv cing-nzengc. Tov tengx buangh jiex daaih nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei jiex yietc liuz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei jiex yietc liuz ceng Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yaac haih longc mbuo nyei qiex ceng mbuo nyei Ziouv oc. Tov mbuo nyei mienh gox tengx mbuo daux gaux fongc horc. Ndaangc mbuo daux gaux fongc horc, yie tov gorngv deix orn hnyouv waac oc mienh muoz. Hiuv duqv mienh muoz mbuo ndorm deix nzunc hmuangx mbuo koi cie yiem cien mbuo haiz 105.3 fai 104.5 wuov, Spirit 105.3 fai wuov K-Love wuov oc, mbuo haiz hnyangx-hnyangx haaix zanc hnangv norm hnyangx baac hnyangx dorng nor ninh mbuo zoux tov muangx dienx taaih nyei mienh fongc horc naaiv. Yie tov orn hnyouv ndoh saaix mbuo oc, dongh wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dongh wuov ziepc zuoqv nyei fongc horc wuov deix gunv zoux jienv mingh, dongh wuov mv maaih qangx gengh fongc horc fai mbuo haiz hnyouv maiv gaengh nqoi eix wuov deix, yie tov orn hnyouv mbuo oc. Naaiv hnyangx lamh daaih dorng nor, mv zeiz gorngv zoux ei hnangv janx zoux, mv baac yie jangx taux, yie haiz naaic liuz jangx taux gorngv mbuo jiu-baang mv baac nziex longx nyei, zuqc orn hnyouv mbuo jiu-baang. Se gorngv dongh mienh muoz maiv gaengh duqv maaih qangx fongc horc dongh hnyangx naaiv 2024 naaiv nor, naaiv hnyangx lamh dorng nor mbuo hnangv janx gorngv mbuo zoux yietc nzunc, zoux yietc nzunc fongc horc duqv nyei oc. Liuz nor tov mbuo orn hnyouv mbuo oc, dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, zoux Tin-Hungh gong. Liuz nor tov orn hnyouv mbuo mienh muoz oc, dongh meih mbuo naaiv hnyangx lamh daaih dorng nor tov mbuo, tov Tin-Hungh koi mbuo hnyouv, bun mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv fongc horc bun Tin-Hungh oc. Hnangv nor corc mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv nyei en gengh hlo haic, yie mbuo saauv maaih liuz yietc hnoi-hnoi bun yie mbuo gaux longc, gaux nyanc, gaux hopv, yietc hnoi jiex hnoi. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih qiex tauv. Ziouv maaih bun yie mbuo maaih kuv cie, yie mbuo koi mv zuqc caaiv ndau daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh, yie mbuo juangc jienv ih zanc jiez gorn baaix ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv zuqc guang yie mbuo hnyouv, mouz dauh hnyouv bun yie mbuo benx maaih hnyouv jangv nziex taux ganh norm deic-bung nyei mienh, ganh norm weic zuqc Tin-Hungh gong camv haic yiem naaiv lungh ndiev, yie mbuo zinh nyaanh daaih mv taux mingh mv tengx mv taux nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv oc, norm ziangh hoc zaah mangc yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo nqoi fim nqoi eix nyei bun, bun nyei a'hneiv nyei bun, maiv zeiz hniev jienv hnyouv bun. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo gengh nqoi fim nqoi eix nyei bun oc. Naaiv ziangh hoc tov Tin-Hungh zoux gong, Singx Lingh dorh yie mbuo fongc horc. Dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex oc, mbuo nyei Tin-Hungh, zeix mbuo daaih zuangx jienv ninh oc, gauh longx jiex norqc yiem ndaamv-lungh. Mbuo haih maaih jauv ginv weic Tin-Hungh bun mbuo haih ginv. Ih hnoi mbuo ginv daaih yiem naaiv weic buoqc zaangc mbuo nyei ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiv nyaanh hopv duqv hnyouv lorz haic bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien cuotv hnyouv zaangc ninh. Ninh zunc ginv nzauh yie zoux mienh, zueiz ninh buonc. Yie haih nzauh heix ih hnoi nyei nyaanh hopv, yie yaac maaih nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex, ninh hiuv duqv hnangv haaix gauh longx yie. Ih hnoi yie jienv zoux gong naaic zunc dingc nyei. Mangc liemh longc nzueic haic nyei baeqc horpc biauv, yaac mangc longc nor donv daaih faaux daaih jiex. Maaih zuangx biauv, maaih maaiz naamh, maaih baengc suiv daaih diex. Zaangc Diex yaac yungz longx mingh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Dongh Ziouv Hungh zuqc Ziouv duqv, yaac maaih ndongc yietv gorx naaic nyungc biauv zueiz. Zuangx gorx-youz maaih dungz mungv, Ziouv nyei en jangx haic, ninh nyei en gauh meih mbuo longx, gauh yie longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ninh nyei en gengh jangv haic bun taux mbuo, gaux mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh longx oc. Nzueic haic nyei Ziouv Yesu, Ziouv dongh maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh nzueic oc, Ziouv nyei hnyouv za'gengh maaih hnamv mienh nyei hnyouv oc. Nzueic haic nyei Ziouv Yesu, Ziouv dongh maanc muotc nyei Ziouv, Tin-Hungh nyei jiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc mbuo mingh jiex mingh jiex daaih bun mbuo nyei jauv-hlen maaih ndiangx tiuv setv oc, nzueic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei buo dauh za'gengh longx haic. Gorngv nzunc baengh orn ndorm, baengh orn nyei fai mienh muoz-doic? Aamen. Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai ih ndorm? Aamen. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Yiem naaiv maaih ziex dauh zoux ndeic nyei mienh? O, maaih camv nyei, wuov bung baac maaih nyei, mv bung mv baac maaih sung buoz, mv baac maaih camv nyei. Zoux ndeic mienh naaiv yie hnamv daaih mbuo hiuv nyei oc. Dauh dauh mbuo yiem deic-bung maaih deix mbuo zoux jiex nyei. Yie faix nyei, yie mv zeiz gorngv mbuo zoux ndeic mienh, mv baac mbuo caux jienv domh mienh mingh zoux, mbuo buatc jiex domh mienh zoux ndeic. Zuangx ga'naaiv lo haaix, zuangx haaix nyungc yaac wuov, caux jienv ninh mbuo mangc ninh mbuo zoux. Naaiv se weic zuotc oc, weic zuotc ninh mbuo. Liuz naaiv mbuo zuangx gau, zuangx mv duqv nyanc naaic hnangv nor. Qiex jiez saah? Mbuo zuangx gau haaix nyungc biouv fai zuangx gau haaix nyungc ga'naaiv, mbuo zuangx gau mv duqv nyanc naaic, ninh maiv cuotv, fai cuotv daaih ninh yaac maiv ziangh biouv nor, mbuo qiex jiez haic nyei oc. Guangc ziangh hoc, guangc qaqv, guangc ziex nyungc, guangc jienv mbuo nyei ganh nyungc gong-bou mingh zoux naaic liuz aqv, taux nqa'haav laai mbuo mv duqv haaix nyungc. Ih ndorm mbuo oix dorh mv yiemc Ging-Sou daaih, i ziex yiemc Ging-Sou daaih mangc oc. Yiem naaiv Lugaa 13 zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'juov yiemc. Ngongh nyorx ndiangx nyei waac-beiv, ngongh nyorx ndiangx nyei waac-beiv. Hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv haiz jiex nyei oc, ngongh nyorx ndiangx nyei waac-beiv. Ngongh nyorx ndiangx naaic yiem mbuo deic-bung camv gau oc. Yiem naaiv deic-bung mv buatc maaih. Aa, maaih aqv. Mv baac yie buatc ganh nyungc nyei oc. Ganh nyungc deix nyei. Mbuo deic-bung ganh nyungc nyei ngongh nyorx ndiangx. Mv doix, mv baac daaih heuc ngongh nyorx ndiangx. Wuov haaix I^saa^laa^en deic-bung yaac maaih nyei oc. I^saa^laa^en deic-bung yaac maaih ngongh nyorx ndiangx hnangv naaic. Hnangv naaiv ninh mbuo daaih longc ngongh nyorx ndiangx nyei naaiv biouv daaih zoux waac-beiv. Yesu gorngv nyei waac oc. Naaiv se Yesu gorngv nyei waac oc. Lugaa Sou 13 zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'juov yiemc. Yesu gorngv, naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Naaiv se bun taux ninh nyei wuov, gan ninh nyei mienh, bun ninh mbuo muangx. Maaih laanh mienh maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem ninh nyei a'ngunc huingx. Ninh mingh taux wuov lorz biouv yaac lorz maiv duqv yietc norm. Ninh ziouc mbuox tengx ninh goux huingx nyei mienh, Mangc gaax, duqv buo hnyangx yie daaih lorz naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac maiv duqv yietc norm. Gunv goix guangc aqv. Kungx yiem naaiv torngv ndau hnangv, maiv ziangh biouv, gunv goix guangc aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mv ziangh biouv nor goix guangc aqv, zeiz haah? Yiem jienv wuov torngv hnangv, mbuo zuangx ganh nyungc nor, nziex dangh mbuo haih duqv ganh nyungc biouv, fai duqv ganh nyungc, haih duqv wuov haih tengx duqv mbuo nyei oc. An jienv wuov naaic ninh torngv mbuo hnangv, ninh longc dorngx hnangv zeiz. Da'betv, goux huingx nyei mienh gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih aengx liouh hnyangx, yie oix wetv nie yuang jienv gorn, an jienv buonx. Mbuo zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo zoux ndeic ziangh hoc maiv buonx zeiv. Mv baac mbuo haih mingh wetv nie daaih yuang lo haaix, mbuo longc haaix nyungc mbuo mingh dorh wuov ganh nyungc buonx daaih hietv, mv zeiz ih zanc nyei buonx oc. Mbuo hiuv nyei, mbuo longc saeng-kuv nyei buonx. Liuz da'juov mbuo gorngv, ninh gorngv, Da'nyeic hnyangx ziangh biouv nor longx aqv. Maiv ziangh nor gunv goix guangc aqv. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih, Ziouv Tin-Hungh, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, bun qangx yie mbuo camv haic. Maaih ziex nzunc yie mbuo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, mv baac yie mbuo yaac wuov, Ziouv yaac nyaangc jienv yie mbuo, yaac korv-lienh yie mbuo, yaac bun qangx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc yie nyei nza'baengx, longc yie nyei mbietc gorngv. Tov Ziouv nyei waac yiem yie nyei nza'baengx cuotv se ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, ei Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie gorngv, mv zeiz ei yie nyei za'eix fai ei yie ganh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Fungx bun Ziouv Zaangc Diex yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun yietc zungv jiu-baang doic duqv muangx nyei, yietc zungv juangc jienv dorh mingh longc, dorh mingh corng, dorh mingh wuov yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng meih, taaih meih, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo buatc taux, mbuo mangc taux wuov buo nyungc waac-beiv liuz, taux nqa'haav laai wuov mbuo buatc setv mueiz nyei maengc oc. Da'yietv nyungc mbuo buatc se wuov zaah taux mbuo buatc se ninh gorngv taux ngongh nyorx ndiangx, ngongh nyorx ndiangx maiv ziangh biouv. Da'nyeic nyungc se gorngv taux goix guangc. Da'faam se gorngv liouh njiec nyei jauv, liouh njiec nyei jauv. Ninh maaih buo nyungc oc. Yiem naaiv deix i buo yiemc Ging-Sou. Da'yietv kang se gorngv ngongh nyorx ndiangx maiv ziangh biouv. Naaiv se beiv taux Yesu, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hlo yiem sienx fim oc. Maiv zeiz kungx sienx hnangv, mbuo oix zuqc wuov za'gengh lorz qangx daaih hoqc hiuv Ging-Sou, bun mbuo nyei sienx fim hlo wuonv jienv faaux. Mbuo maaih ziex dauh, mbuo maaih ziex, maaih nduov ndorm muonz mbuo za'gengh nduov doqc Ging-Sou nyei fai? Ndorm muonz mbuo gengh hoqc nyei fai? Yie sienx maaih deix, mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih deix nduov mbuo gox deix mv baan, mbuo zieqv mv duqv nzaangc, mv haih doqc. Ih zanc mbuo maaih ziangx nduov ga'naaiv, mbuo maaih ziangx nduov ziex nyungc za'eix bun mbuo bieqc mingh muangx, bun mbuo bieqc mingh hoqc, bun mbuo bieqc mingh nduov zaah yiem naaic, Ging-Sou yiem naaic. Mbuo ndorm muonz mbuo zaah mbuo hoqc Ging-Sou, tengx mbuo nyei sienx fim hlo faaux, henv faaux. M'nziex mbuo maiv jangx mv duqv gorngv haaix yiemc Ging-Sou yiem haaix, haaix zaang Ging-Sou, haaix yiemc Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc, mv baac ninh haih donv taux mbuo weic zuqc mbuo duqv doqc liuz mbuo duqv jangx yiem mbuo hnyouv. Dinh hnoi mbuo zoux haaix nyungc naaic, maaih Singx Lingh donv mbuo gorngv, O, yie hiuv duqv gorngv mv yiemc Ging-Sou, yie duqv haiz jiex mv yiemc Ging-Sou donv yie, yie mv dungx zoux. Naaiv zoux daaih mv puix Tin-Hungh, zoux daaih nduov dorngc Ging-Sou fai dorngc Tin-Hungh nyei leiz, bun mbuo haih hoqc hiuv yiem naaic. Mv baac mbuo doqc sou, mbuo yiem naaiv daaih jiu-baang daaih muangx mienh zunh doz daaih hoqc Ging-Sou ziex hnyangx, mv baac mbuo zoux haaix nyungc weic haaix diuc mbuo mv haih hlo? Weic haaix diuc mbuo mv haih hlo? Mv maaih buonc fai? Fai mbuo daaih mv dorh mbuo nyei wuov buonc mingh hietv fai? Mbuo daaih mv liuc leiz fai? Sueih binc ninh zuangx jienv wuov, sueih binc ninh ganh ziangh aqv fai? Bun ganh nyungc miev hiaangx fai daaih mbiorngz jienv mbuo fai? Mbuo ndorm muonz mbuo dorh haaix nyungc daaih uix mbuo nyei lingh wuonh? Ndorm muonz mbuo dorh haaix nyungc daaih mangc? Jangx taux mbuo ih zanc wuov dauh dauh maaih cell phone haah, corc se gorngv smartphone guai haic nyei wuov, gorngv waac nyei ga'naaiv. Aeqv, liuz mbuo mingh taux-haaix norm ga'naaiv gan jienv mbuo mingh. Guangc yietc dangh yaac guangc mv duqv, la'kuqv dangh yaac la'kuqv mv duqv yiem haaix. La'kuqv dangh yaac zuqc jangx jienv gan jienv mingh lorz buatc daaih an jienv sin caux jienv mbuo mingh. Se gorngv mbuo ndorm muonz fei-fangv hoqc Ging-Sou hnangv nor ndongc naaic jienh nor, hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv hlo henv nanv zeiz. Yie gorngv diuh wuov gouv bun mbuo muangx. Maaih dauh janx-la'kuh, maaih dauh janx-la'kuh m'sieqv dorn mingh njaaux fu'jueiv faix nyei wuov baan. Aeqv, maaih hnoi naaiv ninh bun wuov homework oc, ninh bun gong wuov deix, mbuox deix fu'jueiv, meih mbuo fiev, ih hnoi meih mbuo fiev nyungc wuov, mbuo se gorngv meih mbuo maaih qangx, mbuo aengx cuotv seix nzunc nor, mbuo cuotv seix daaih mbuo oix benx haaix nyungc? Mbuo cuotv seix daaih mbuo oix benx haaix nyungc? Fu'jueiv fiev ziangx bun jienv ninh, ninh dorh jienv nzuonx mingh hitv deix muangx, ninh ziouc zueiz jienv wuov, ninh nqox yaac caux ninh mbaih juov, ninh ziouc zueiz jienv wuov zorqv ninh nyei homework daaih doqc, zorqv fu'jueiv nyei story daaih doqc. Doqc mangc, doqc mangc, doqc, doqc, doqc gau yie wuov nyiemv, fortv fortv nyei yie wuov nyiemv. Ninh nqox gorngv, naaic gaax meih zoux haaix nyungc nyiemv aqv? Mv nzang mv lorqc. Ninh gorngv, O, fu'jueiv fiev wuov story daaih zoux bun yie hnyouv mun haic. Ninh gorngv naaic gaax ninh auv, Nyei ninh mbuo fiev haaix nyungc? O, dauh fu'jueiv gorngv, ninh fiev daaih gorngv ninh hlo daaih ninh oix benx wuov cell phone, smartphone. Ninh cuotv seix naaiv ninh oix benx smartphone. Weic zuqc ninh smartphone naaic haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac hnamv, haaix dauh yaac dorh gan sin mingh. Yiem haaix yaac oix mangc jienv, oix piun jienv. Ih jaax mbuo hnangv nor, mbuo yiem biauv i hmuangv, zueiz jienv ndau mangc TV fai zueiz jienv ndau, maaih dauh nanv jienv phone, maaih dauh youh ndau zoux ninh nyei gong, mv jiu tong doic. Mv jiu tong doic oc. Meih mangc meih nyei, yie mangc yie nyei. Liuz ninh gorngv, ninh nqox gorngv naaic gaax, nyungc naaic dauh fu'jueiv naaic haaix dauh ninh naaic guai fiev deix nduov norm story daaih. Ninh gorngv, naaiv meih nyei sieqv fiev daaih. Meih nyei sieqv fiev daaih. Se daaih jangx taux gorngv mbuo benx domh mienh, mbuo yiem biauv naaic ndau muonz mbuo mv pay attention bun mbuo fu'jueiv. Mbuo dorh mbuo ziangh hoc mangc mbuo nyei cell phone gauh camv. Mingh zoux gong, mbuo mingh zoux gong yaac dorh jienv mbuo nyei phone mingh taux wuov zoux gong. Ih zanc mingh zoux gong nyei ziangh hoc, janx ganh heuc mv duqv longc phone oc, mv baac mbuo daaih longc nyei, zeiz hnangv. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yiem wuov haaix zoux gong naaic, lungh muonz zanc ninh mbuo gorngv mbuo mv duqv longc phone oc, daaih buatc janx haaix dauh daaih longc nyei. Ninh mbuo yietv gong yietv ziangx daaih taux muoqv ninh mbuo phone, daaih paanv ninh mbuo phone aqv. Zeiz hnangv. Mbuo dorh mbuo nyei jaax nyei ga'naaiv yiem naaiv norm ga'naaiv, haaix zanc yaac piun jienv, haaix zanc yaac mangc jienv norm ga'naaiv hnangv. Naaiv mbuo se gorngv mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo nyei sienx fim haih hlo. Gauh longc jienv jiex se gorngv mbuo bun mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh, longc fei-fangv Tin-Hungh nyei cong-mengh nor, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Yiem Hipv^lu Sou da'5 zaang 13 yiemc 14 yiemc ninh gorngv, haaix dauh oix zuqc hopv nyorx, wuov dauh corc zoux gu'nguaaz, maiv mengh baeqc zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx, mbuo corc se beiv taux fu'jueiv hnangv oc, weic zuqc mbuo mv kangv hopv nyorx, zeiz hnangv. Mv kangv hopv, mv kangv nyanc ga'naaiv, mbuo corc se hopv jienv nyorx nyei. Mbuo horpc zuqc benx nduov fin-saeng tengx njaaux fu'jueiv, tengx njaaux horqc saeng aqv. Ih zanc mbuo zoux hnyungv lorz mv duqv fin-saeng. Weic haaix diuc mv maaih haaix dauh oix faaux jiez sin daaih mingh njaaux fu'jueiv, njaaux horqc saeng? Weic haaix diuc mbuo maaih ndongc naaiv camv nyei mienh zoux hnyungv mv maaih haaix dauh oix mingh njaaux fu'jueiv? Fu'jueiv qiemx zuqc mienh, domh mienh dorh mbuo, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Mbuo lorz mv duqv ih zanc heuc haaix dauh yaac gorngv yie mv haih zoux, heuc haaix dauh yaac mv haih zoux. Mbuo daaih norm leiz-baaix duqv bun ziex ziepc hnyangx aqv. Zoux haaix nyungc mbuo gorngv mbuo mv haih njaaux mv deix fu'jueiv, fu'jueiv lunx naaiv? Why? Bun mbuo hnamv mangc gaax oc. Mbuo corc se hopv jienv nyorx hnangv ninh mbuo nor fai? Fai mbuo zungv oix zuqc, hnangv Ging-Sou nor, mbuo zungv oix zuqc benx domh mienh daaih nyanc hnaangx aqv. Mv baac taux mbuo ih zanc mbuo lorz mv duqv mienh njaaux fu'jueiv. Se gorngv mbuo daaih dongh norm eix leiz mingh nor, mbuo nyei fu'jueiv wuov baan, mbuo hnangv nor haih bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo aengx maaih nzipc torngx yiem norm jiu-baang mingh. Norm leiz-baaix dorngh naaiv, dieh hnoi daaih benx Lutheran nyei church, dieh hnoi aengx zuangv jienv ninh mbuo mingh fai? Dieh hnoi qiex i zengc i ziex dauh mienh gox mienh hnangv liuz nzengc mi'aqv, daaih ziangx mi'aqv norm leiz-baaix dorngh. Se gorngv mbuo daaih hnangv nor zoux, mbuo mv tiuv, mbuo mv goiv, mbuo mv gaanv jienv take action, gaanv jienv zoux, naaiv mbuo nyei future i ziex hnyangx liuz mv maaih oc. Zueiz jienv mbuo mv deix naaiv yietc zungv 40-50 nyei mienh mi'aqv. Maaih 20 lengh hnyangx liuz mv deix fu'jueiv mv daaih nyei, maaih haaix dauh nzipc torngx aqv? Maiv haaix dauh nzipc torngx mbuo norm jiu-baang mingh aqv. Fu'jueiv mienh waac yaac mv hiuv, mienh waac yaac mv haih gorngv. Mbuo yaac mv longc hnyouv njaaux ninh mbuo. Yiem biauv mbuo horpc zuqc caux mbuo nyei fu'jueiv mbuo horpc zuqc gorngv mienh waac caux ninh mbuo. Mbuo se aengx daaux nzuonx daaih gorngv janx waac caux ninh mbuo. Nziex nzunc baav ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo oc. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv fai mv baac mbuo gorngv mingh gorngv camv daaih nor, dih hnoi bieqc hnyouv. A'hnoi yie mbuo dorh nyei gu'nguaaz-fun mingh ninh wuov, ninh nyei birthday dorh ninh mingh nyanc hnaangx nzuonx maengx. Yie mbuo longc mienh waac gorngv, ninh haih dau yie mbuo nyei, ninh mv haih gorngv, mv baac ninh hiuv nyei, ninh hiuv duqv yie mbuo gorngv haaix nyungc nyei. Liuz ninh nyei doic caux jienv mingh, ninh nyei doic gorngv naaic, meih haih gorngv mienh waac nyei? Ninh gorngv, yie mv haih gorngv, mv baac ninh mbuo gorngv yie hiuv nyei. Ninh mbuo gorngv yie hiuv nyei, mv baac yie mv haih gorngv. Weic zuqc mbuo domh mienh maiv njaaux ninh mbuo gorngv oc. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih mingh zoux ganh nyungc gauh longc jienv jiex mbuo nyei fu'jueiv. Yie nduov yietc doix mienh nduov za'gengh nduov maaih nyungc zeiv longx ndau, zuqc daav domh nauz mbuo i hmuangv, ninh mbuo za'gengh longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv buatc ninh mbuo dorn fu'jueiv daaih zuangv Tin-Hungh, zuangv ninh mbuo, nitv fatv Tin-Hungh, nitv fatv ninh mbuo gan Tin-Hungh, ninh mbuo ganh dingc hnyouv jiex leiz, bun ninh mbuo ganh dingc hnyouv, dingc hnyouv jiex leiz. Naaiv mbuo nyei gong mbuo zuqc dorh ninh mbuo, mbuo benx domh mienh mbuo zuqc dorh ninh mbuo hlo daaih hiuv duqv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Mbuo zoux nzengc mbuo nyei za'eix, se gorngv fu'jueiv daaih mv gan mbuo, fu'jueiv daaih mv muangx mbuo, mbuo nyei gong ziangx mi'aqv, weic mbuo duqv zoux ziangx mi'aqv. Mv baac gorngv mbuo daaih mv duqv zoux, mbuo bungx lorz naaiv, naaiv benx mbuo nyei dorngc zeiz hnangv, benx mbuo nyei fault. 14 yiemc ninh gorngv hnangv naaiv, hnaangx se weic domh mienh nyanc, dongh hoqc linc liuz ziouc hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se waaic nyei wuov deix mienh. Hnaangx nyanc oix zuqc nziuc nyei ga'naaiv benx domh mienh nyanc nyei ga'naaiv, mv zeiz fu'jueiv lunx nyanc nyei ga'naaiv oc. Hnangv naaic mbuo benx domh mienh naaic mbuo zuqc haih hiuv duqv haaix nyungc mbuo haih nyanc duqv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaiv lauh aqv, mbuo horpc zuqc hiuv aqv oc. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux nyei gong aqv. Mbuo horpc zuqc dengv jiu-baang nyei gong, bun jiu-baang nyei gong haih hiaangx jienv mingh, bun jiu-baang nyei guoqv haih jangv jienv mingh. Naaiv benx mbuo nyei gong weic zuqc naaiv Tin-Hungh, Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc cuotv mingh, cuotv mingh njaaux mienh, dorh mienh, tengx mienh jiex wuom nyei leiz, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh. Mv baac jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic, jiez gorn yiem mbuo nyei fu'jueiv, jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo hmuangv doic oix zuqc equip oc, oix zuqc maaih nzoih mv deix, liuz mbuo fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo aengx nzipc jienv tengx jienv mbuo zoux. Mbuo se gorngv mbuo liemh mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac mv haih njaaux, mbuo yaac mv haih zoux nyungc, mbuo yaac mv haih mingh njaaux ganh dauh aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc tengx mbuo nyei fu'jueiv oc. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, maaih gu'nguaaz-fun wuov deix caux mbuo yiem wuov, jiez gorn oc, jiez gorn aqv. Tov mbuo mienh muoz-doic jiez gorn dorh ninh mbuo daaih Sunday school, dorh ninh mbuo daaih muangx Tin-Hungh nyei leiz, dorh ninh mbuo daaih muangx Tin-Hungh nyei ninh mbuo kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo hlo daaih haih jangx jienv oc. Yiem ninh mbuo Ye^le^mi 35 zaang 12 mingh taux 17 naaiv, naaiv gorngv taux ninh mbuo Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi oc. Mbuo mv mbenc, mbuo ih zanc mbuo mv mbenc, mbuo buatc taux gorngv ih jaax norm guoqv naaiv ninh mbuo Tin-Hungh nyei mbuox mbuo naaic, Tin-Hungh, Yesu zungv gorngv ninh nyei guoqv taux fatv haic aqv. Dongh ninh oix daaih nyei hnoi nyei taux fatv haic. Yiem naaiv Ye^le^mi Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo maaih deix jauv cuotv oc. Ninh gorngv, Ye^le^mi aengx zipv Ziouv nyei waac gorngv, 13 yiemc, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Mingh mbuox Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx, Ziouv gorngv, Meih mbuo maiv oix muangx njaaux nyei waac, njaaux nyei jauv yaac maiv oix muangx yie gorngv nyei waac fai? Naaiv Tin-Hungh bun deix waac njiec taux Ye^le^mi. Ye^le^mi oix zuqc dorh mingh bun taux wuov Yu^ndaa nyei wuov mienh oc. 14, norm gouv naaiv se gorngv mbuo mingh doqc nor, wuov ninh mbuo longc yietc biauv mienh, ninh mbuo heuc La'kapv nor. La'kapv mv biauv mienh naaiv, ninh mbuo se benx yietc biauv mienh, ninh mbuo muangx ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv bun leiz ninh mbuo, aeqv, ninh mbuo ei jienv yietc doic nzipc yietc doic nzipc jienv daaih. Aeqv, ninh mbuo maaih yietc nyungc ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo mv zoux nyei se ninh mbuo mv gomv biauv hnangv mbuo nor, ninh mbuo yiem wuov ndopv-liuh. Ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv gomv biauv, ninh mbuo mv zuangx ga'naaiv, mv zuangx ga'naaiv nyanc, mv zuangx haaix nyungc. Ninh mbuo yaac mv hopv diuv. Ninh mbuo nyei ong-taaix hnangv nor mbuox taux ninh mbuo. Aeqv, liuz ninh mbuo mv guanh mienh naaiv, ninh mbuo za'gengh ei jienv zoux. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, Ye^le^mi mingh dorh mv guanh mienh daaih, Daaih taux hungh dinc, daaih taux wuov ninh mbuo buoqc zaangc nyei biauv wuov, liuz mbuox Ye^le^mi dorh diuv mingh bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo dorh mingh taux hietv jienv ninh mbuo nza'hmien mbuox ninh mbuo hopv diuv oc nor, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo mv hopv diuv weic zuqc yie mbuo ong-taaix-ngaeqv njaaux yie mbuo gorngv yie mbuo mv hopv diuv, yie mbuo mv zuangx ga'naaiv zuangx, yie mbuo mv gomv biauv. Ninh mbuo za'gengh ei jienv naaic zoux. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih longc mv biauv mienh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo, liuz dorh ninh mbuo daaih พิสูจน์ bun mienh mangc oc. Liuz aqv, Ye^le^mi za'gengh mingh taux ninh mbuo biauv mingh mbuox ninh mbuo daaih, heuc ninh mbuo daaih taux zueiz jienv liuz za'gengh dorh diuv bun ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh maiv hopv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo se weic zuqc ninh mbuo ong-taaix mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc simv deix jauv. Aeqv, weic naaiv Tin-Hungh se daaih gorngv, Lekapv nyei dorn, Yo^naa^ndapc, hatc ninh mbuo nyei zeiv-fun maiv dungx hopv diuv. Ninh mbuo yaac ei jienv zoux. Ninh mbuo maiv hopv diuv taux ih hnoi, weic zuqc ninh mbuo muangx ninh mbuo nyei ong-taaix hatc nyei waac. Yie maiv dingh liouh nyei kuinx meih mbuo, meih mbuo yaac maiv muangx. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, mv biauv mienh naaiv mv zeiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux. Ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv njaaux ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Ninh mbuo zungv muangx ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv njaaux ninh mbuo nyei waac zoux. Meih mbuo naaic yie kuinx ziex nzunc meih mbuo. Yie njaaux ziex nzunc meih mbuo, yie bun nyei douc waac mienh mingh mbuox ziex nzunc meih mbuo, meih mbuo yaac mv muangx yie nyei waac. Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo. Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo. Yiem 15 yiemc ninh gorngv, yie paaiv yie nyei zuangx bou se douc waac mienh, yaac zanc-zanc paaiv ninh mbuo mingh gorngv, ih zanc meih mbuo gorngv gorqv-mienh oix zuqc leih nqoi orqv mienh zoux orqv nyei jauv, yaac goiv yienc meih mbuo zoux nyei sic. Maiv dungx gan aengx fu-sux nyiec nyei zienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv yiem yie jiu bun meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung, mv baac meih mbuo maiv muangx yie yaac maiv baeng normh muangx yie. Mangc gaax mbuo wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh normh haaix hoz oc. Naaiv mv zeiz kungx mbuo ih zanc ih jaax hnoi hnangv oc. Zinh ndaangc dongh yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem zoux nouh nyei deic-bung, yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, Tin-Hungh jaa waac mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc maiv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Meih mbuo zuqc buoqc zaangc yie, meih mbuo zuqc wuov ei yie nyei leiz. Zanc-zanc njaaux ninh mbuo, zanc-zanc mbuox ninh mbuo gorngv, yie benx dongh wuov dorh meih mbuo yiem wuov zoux nouh nyei ziangh hoc cuotv daaih, zoux nouh nyei dorngx cuotv daaih wuov, dongh yie dongh zoux meih nyei Ziouv wuov dauh. Tin-Hungh zanc-zanc jaa waac ninh mbuo. Se gorngv mbuo mingh doqc loz Ging-Sou naaic, Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic gorngv, Ging-Sou za'gengh gorngv, I am the Lord who brought you out of the Egypt. Yie benx wuov Tin-Hungh dorh meih mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc I^saa^laa^en Mienh yietc doic jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc doic. Coqv hoc naaic ninh mbuo jorm hnyouv nyei lauh deix ninh mbuo bungx lorz, bungx lorz. Yie jangx taux mbuo ih zanc, mbuo ih jaax nyei, mbuo duqv yiem huaav deic-bung, kouv haic nyei deic-bung, Tin-Hungh dorh mbuo daaih taux naaiv daaih, mbuo gox baan, wuov jiez gorn wuov zanc mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, ndongc wuov jorm, ndongc wuov hnamv Tin-Hungh. Mv baac ih zanc buatc ndongc wuov mbuo nyei nzipc torngx nyei mienh mau jienv, mau jienv njiec ninh mbuo. Daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor oc, ninh mbuo nzipc torngx mienh la'kuqv jienv, la'kuqv jienv mingh, ninh mbuo kungx douh njien-youh nyei jauv hnangv, zeiz haah? Kungx douh njien-youh nyei jauv hnangv. Maiv jangx taux haaix nyungc aqv. 16 yiemc gorngv, Lekapv nyei dorn, Yo^naa^ndapc nyei zeiv-fun, ei jienv ninh mbuo nyei ong-taaix hatc nyei waac, mv baac naaiv deix baeqc fingx maiv muangx. 17 ninh gorngv, weic naaiv Ziouv Nernh nyei, Nyienh Jiex nyei Tin-Hungh se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix bun Yo^naa^ndapc caux Ye^lu^saa^lem nyei zuangx baeqc fingx zuqc oc, jangx jienv oc, zuqc dongh yie gorngv nyei yietc zungv ciouv nyei zeqc naanc, weic zuqc yie caux ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yaac maiv muangx. Yie heuc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv dau. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun meih mbuo buangh zeqc naanc. Weic meih mbuo maiv muangx yie, yie oix bun meih mbuo buangh dongh ziex nyungc zeqc naanc, kouv haic nyei zeqc naanc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaah mbuo oc, mbuo ndorm muonz mbuo buangh nyei zeqc naanc, ndorm muonz mbuo buangh haaix nyungc, mbuo ndorm muonz mbuo maaih haaix nyungc da'kuonx mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei hmuangv doic, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo mv gan Tin-Hungh, mbuo mingh pien, Tin-Hungh qiex jiez mbuo oc. Tin-Hungh maiv tengx mbuo, bun mbuo mingh seix oc. Saadaan longc qangx mangc jienv mbuo, da'faanh mbuo yietv cuotv Tin-Hungh nyei dinc, yietv cuotv Tin-Hungh nyei nza'hmien mingh, mingh pien, Saadaan oix daaih zorqv mbuo. Hnangv mbuo mangc wuov, nda'maauh mingh cienh wuov saeng-kuv yiem wuov Africa deic-bung wuov, ziangh guanh ziangh guanh nyei ngongh fai oc, camv gorn ninh mbuo cienh jienv, ninh mbuo mangc jienv mangc gaax haaix dauh mingh lengh. Haaix dauh yietv mingh lengh nor, ninh mbuo ziouc bangh wuov norm qangx mingh caa wuov dauh. Saadaan nyei za'eix yaac daaih hnangv naaic oc. Aeqv, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo mangc jienv buatc ninh mbuo mv noic duqv nzaanx nor hnangv nor, ninh mbuo mingh zunc. Ninh mbuo bun dauh mingh zunc deix ngongh liuz, ngongh tiux mi'aqv, ngongh yietv tiux naaic se bun nzaanx aqv oc. Yietv tiux mingh bun nzaanx, wuov zanc ninh mbuo bangh norm qangx mingh zorqv deix wuov mau wuov dauh. Saadaan nyei za'eix yaac hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, mbuo mv yiem Tin-Hungh, mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh, Saadaan oix longc norm qangx, Saadaan oix longc norm qangx zorqv mbuo nyei maengc oc. Bun mbuo jangx jienv, bun mbuo jangx jienv yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei leiz, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei zien hnamv bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh oc. Jiex mingh da'nyeic nyungc gorngv taux goix guangc se benx dingc zuiz, se haah. Goix guangc naaiv se benx dingc zuiz. Taux nduov, nzunc haaix yie dorh mbuo mingh mangc Se^faa^yaa, Se^faa^yaa da'1 zaang, da'2 yiemc mingh lorz da'3 yiemc. Zephaniah, Zephaniah mv buonv sou naaiv, ninh maaih buo biei buonv sou hnangv, buo biei zaang hnangv. Mv buonv Ging-Sou jiez gorn naaiv ninh gorngv, da'1 zaang da'1 yiemc naaic ninh porv mengh taux nduov wuov mbuo gorngv nyei waac, mv baac yiem da'nyeic naaiv ninh hnangv naaic gorngv, gorngv, Da'faanh yiem ndau-beih caux nyungc-nyungc ga'naaiv yie oix guaatv mingh nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'faam ninh gorngv, Yie oix guaatv nzengc yiem liemh baamh mienh, liemh saeng-kuv. Yie oix guaatv nzengc yiem ndaamv-lungh nyei norqc caux koiv nyei mbiauz. Yie oix mbienv nzengc orqv mienh. Yie oix zorqv ninh mbuo pai guangc, maiv bun yiem ndau-beih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo mingh buoqc zaangc zienh, meih mbuo mv muangx, mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc. Yie oix pai guangc meih mbuo. Yie oix zorqv meih mbuo guangc nzengc. Yie oix bun mietc nzengc lungh ndiev mienh. Oix mietc nzengc lungh ndiev mienh, liemh saeng-kuv, liemh wuov zinh zorqv wuov norqc fai mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem koiv nyei mbiauz. Tin-Hungh oix mietc nzengc. Taux Tin-Hungh daaih nyei hnoi, taux Tin-Hungh daaih nyei hnoi, Tin-Hungh oix zoux nyungc-nyungc siang nzengc oc. Mbuo mangc yiem wuov Loz Ging-Sou, yiem wuov Lorqc Yaangh Sou oc, mv zeiz Loz Ging-Sou, mv baac yiem Lorqc Yaangh Ging-Sou ninh gorngv taux, Yie daaih nyei hnoi, nyungc-nyungc yie oix zoux siang nzengc. Laauc Yaangh Ging-Sou 21 zaang da'1 yiemc mingh lorz da'5 yiemc ninh gorngv taux siang-lungh siang-ndau. Yiem da'1 yiemc ninh gorngv, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. Yie yaac buatc wuov norm zingh, wuov norm cing-nzengc zingh, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei weic siang-laangh nor. Yiem da'faam wuov, yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem lungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se baamh mienh mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc caux zoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo yiem, yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Da'feix yiemc ninh gorngv, Yie oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz-loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Mv deix naaiv taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix bun nyungc-nyungc jiex nzengc liuz aqv, bun siang nyei cuotv oc. Siang nyei cuotv daaih maiv maaih haaix nyungc aqv. Yiem naaiv deix ninh gorngv, zueiz jienv hungh weic wuov dauh gorngv, Mangc maah! Yie ih zanc zoux bun nyungc-nyungc siang nzengc. Ninh yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv meih mbuo zuqc fiev jienv. Naaiv mbuox taux nduov Yo^han oc, ninh oix zuqc fiev jienv weic zuqc naaiv se benx zien nyei waac, kaux duqv wuonv nyei. Taux Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc dorh mbuo mingh yiem kuh yiem nyei dorngx, Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh aengx, nduov aengx paan nangh faaux daaih. Paan nangh faaux daaih liuz, mbuo gapv jienv mbuo siang-sin caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Aeqv, taux wuov norm ziangh hoc hnangv jangx wuov nyiemc Ging-Sou gorngv oc, maiv maaih nzauh, maiv maaih nyiemv, maiv maaih haaix nyungc oc. Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo yietc liuz maaih baengh orn nyei caux Tin-Hungh yiem. Naaiv mbuo dauh dauh hnamv nyei buonc zeiz aqv. Mbuo sienx se weic oix duqv naaiv mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo weic hnamv oix duqv hnangv naaiv mbuo cingx daaih sienx mv zeiz. Naaiv se benx mbuo mauv nyei oc. Mbuo mauv nyei se dongh naaiv. Mbuo nqa'haav hingv mbuo daic mingh bun mbuo lingh wuonh haih duqv njien-youh. Mbuo lingh wuonh aengx haih gapv jienv mbuo nyei sin dongh wuov mbuo aengx paan nangh dongh wuov benx siang-sin daaih. Mbuo caux Tin-Hungh yiem se oix maaih hnangv naaiv njang-laangc nyei kuh yiem nyei, maiv maaih mun, maiv maaih nyiemv, maiv maaih nzauh. Naaiv taux norm ziangh hoc naaiv mbuo mv zuqc longc zinh nyaanh aqv. Mbuo mv maaih baengc, mv maaih nyungc, mbuo caux Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh ziux goux mbuo. Tin-Hungh ziux goux mbuo oc. Mbuo mv zuqc zoux liangx zoux ndeic, mv zuqc maaih nzauh, maaih wuov haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv aqv. Naaiv benx zien nyei baengh orn. Ih jaax nyei baengh orn se wuov benx dangh baav nyei baengh orn hnangv. Mbuo yiem naaiv weic zuqc mbuo zuqc nyanc oix zuqc hopv lorz daaih yungz mbuo nyei maengc bun mbuo haih yiem duqv jiex hnoi. Mv baac dongh mbuo nyei mauv, mbuo hnamv nyei jauv se dongh naaiv, yietc liuz baengh orn nyei yiem. Liuz da'faam kang mbuo buatc taux gorngv liouh njiec oc, liouh njiec. Matv^taai Sou wuov 4 zaang 17 yiemc gorngv, yangh naaiv mingh Yesu jiez gorn zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv nyei mienh taux fatv aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei, gunv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Hnangv naaic jangx mbuo buatc taux gorngv nduov, goix guangc aqv. Goix guangc aqv. Mv zungh ndiangx mv cuotv biouv mv baac goix guangc aqv. Mv baac aengx maaih gorngv heuc liouh njiec, heuc liouh njiec aengx bun qangx. Naaiv se benx taux hnamv nyei jauv zeiz haac, bun taux Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Yiem Lugaa Sou 5 zaang 32 yiemc gorngv, Yie maiv zeiz daaih weic kuv mienh, yie daaih weic heuc mengh dauh waaic nyei mienh oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv bun qangx mbuo guangc zuiz. Liouh njiec aengx bun mbuo maaih qangx zorng-mbenc mbuo ganh, dorh buonc daaih hietv mbuo nyei maengc, dorh buonc daaih hietv mbuo nyei maengc, dorh Ging-Sou nyei waac daaih bun an mbuo nyei maengc, bun mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi hlo jienv mingh, dih hnoi mbuo haih ziangh biouv. Se gorngv mbuo aengx Tin-Hungh bun qangx mbuo, taux Tin-Hungh daaih da'feix nzunc wuov nzunc hnangv nor, m'daaih mv ziangh biouv, mbuo daaih mv maaih norm biouv bun Tin-Hungh. Mbuo sienx fim daaih hnangv wuov, daaih nyei nyaiv wuov oc, maiv duqv maaih yietc norm biouv yiem wuov. Tin-Hungh oix goix mbuo guangc. Mbuo sienx gau Tin-Hungh yietc liuz yietc seix mienh, mbuo mauv nyei, dongh mbuo jangx mbuo gorngv wuov, mbuo mauv jienv oix duqv daaih wuov, taux norm ziangh hoc Tin-Hungh pai mbuo guangc, goix guangc, Tin-Hungh mv zipv mbuo. Mbuo ndortv ziangh hoc, mbu'ziex norm ziangh hoc daaih naaiv. Mbuo ndortv mbu'ziex norm ziangh hoc daaih naaiv, mbuo ndortv mbu'ziex norm ziangh hoc weic zinh nyaanh nyei jauv daaih fu-sux Tin-Hungh. Dongh deix yietc zungv nyei hnangv jangx gorngv mbuo yietc zungv zoux nyei jauv naaiv, yietc zungv nyei effort naaiv, mbuo zoux gau taux สุดท้าย mbuo mv duqv. Taux ขาดลาย mbuo mv duqv. Hnangv meih mbuo mingh zoux gau gong, Janx laengz ziangx gorngv, yie, meih mbuo zoux ziangx gong nor, yie bun wuov gong-zinh meih mbuo. Mv baac mbuo njiec qaqv mingh zoux, qaqv mingh zoux, zoux gau taux mbuo nyei mingh zipv nyaanh nyei qangx, mbuo mv maaih mbuox yie wuov. O, tov zuiz aqv, yie mv maaih meih nyei mbuox yiem nyei sou niaa. Hnangv nor hnamv. Mbuo hnangv nor hnamv. Mingh zoux gau gong, zoux yietc hnoi hmuangx, ninh mbuo mv daaih mv faaux mbuo nyei mbuox. Taux ziangh hoc zipv nyaanh, ninh mbuo mv bun nyaanh mbuo. Haaix dauh yaac duqv nyei, mbuo mv duqv naaic nor. Bun mbuo dorh mingh hnamv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo oix zuqc wuov jienh lorz Tin-Hungh. Ganh nyungc mbuo zungv oix zuqc guangc duqv njiec. Tin-Hungh nyei gong mbuo oix zuqc maiv haih guangc. Tin-Hungh nyei gong mbuo maiv haih guangc. Hnangv naaic mbuo se daaih buatc ndau gorngv, wuov fin-saeng die Callaway gox ndongc haaix 90 lengh, ninh mv guangc, ninh mv guangc Tin-Hungh nyei gong. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang mbuo buatc wuov yietc yietc dauh, ninh haiz ninh nyei buonv-sin mau jienv njiec, kouv jienv njiec, ninh haiz zungv zoux mv duqv mv baac ninh guangc nyei fai? Ninh gorngv mv guangc. Maiv haih guangc Tin-Hungh nyei gong, maiv haih guangc. Zoux taux mbuo zoux mv duqv, mbuo mingh mv duqv. Naaiv mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc zoux. Ging-Sou nyei waac gorngv da'hniev deix nyei bun mbuo, hnangv naaic mbuo wuov dorh mingh corngh, dorh mingh hnamv oc. Aengx borqv mingh deix wuov Laauc Yaangh 21 zaang da'6 yiemc, da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh aengx mbuox yie, Zoux ziangx aqv. Yie oix, yie zoux Aa^faa yaac zoux O^me^gaa, jiez gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh. Haaix dauh jaang nqaatv, yie oix baeqc baeqc bun yungz maengc nyei wuom, wuom-zingv nyei wuom ninh hopv. Haaix dauh duqv hingh ziouc duqv naaiv deix benx ninh nyei, benx ninh nzipc nyei buonc. Yie yaac oix zoux ninh nyei Tin-Hungh, ninh yaac oix zoux yie nyei dorn. Naaiv benx ขาดลาย. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh njaaux mbuo zoux nyei jauv, mbuo ndorm muonz mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo za'gengh fu-sux Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei nza'hmien, dorh Tin-Hungh nyei gong daaih ndaangc mbuo nyei nza'hmien buonc nor, naaiv mbuo nyei zeqc buonc dongh naaiv oc, dongh mbuo duqv zipv nyei. Mbuo oix duqv caux Tin-Hungh yietc liuz dongh yiem. Tin-Hungh yaac zipv mbuo benx ninh nyei dorn. Mbuo yaac caux ninh yiem oc. Mbuo yaac oix duqv Tin-Hungh, yaac oix benx ninh nyei naamh nyouz, ninh yaac benx mbuo nyei Ziouv. Setv mueiz nyei maengc oc, setv mueiz nyei maengc. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Mv baac daamv faix wuov deix maiv sienx nyei wuov deix zoux gamh nziev nyei sic, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh. Ninh nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz koiv, douz koiv gu'nyuoz. Dongh mv deix aqv, se gorngv mbuo continue, gorngv mbuo daaih nzipc jienv zoux jienv mingh oc. Mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh, mbuo daaih mv guangc mbuo nyei loz-maengc, zoux jienv mingh. Mbuo nyei zeqc buonc dongh naaiv aqv, taux nqa'haav laai, mbuo zuqc zorqv njiec douz koiv oc. Maaih camv nyei yiem jiu-baang, mv zeiz kungx mbuo nyei jiu-baang, mv baac maaih camv nyei sienx Yesu mienh oc. In general, hnangv gorngv 普通 mbuo buatc maaih camv nyei. sienx Tin-Hungh nyei mienh guangc auv guangc nqox camv haic weic laaix ih jaax nyei technology oc. Mingh mangc naaiv mangc wuov, mangc buatc ganh dauh gauh nzueic mbuo nyei, gauh longx mbuo nyei, gauh maaih mengh hoc mbuo nyei, maaih jaa-dingh jaa-dorngx gauh camv mbuo nyei, liuz aqv, guangc jienv mbuo nyei, liuz mbuo mingh lorz siang nyei, liuz jiez gorn caux ganh dauh gorngv waac, jiez gorn hienx. Yie nyei ndau wuov zoux gong doic maaih dauh nor, ndau wuov Fi^li^bin, hnoi ninh gorngv mbuox yie, gorngv ba'hnyangx naaiv, mv zeiz gorngv ba'hnyangx mv nzunc naaiv, ba'hnoi เดือน 6 ninh nzuonx wuov Janx-Fi^li^bin deic-bung mingh. Ninh yangh jienv jauv mingh ตลาด, yangh jienv jauv mingh gau ตลาด liuz buangh dorh m'sieqv dorn nor, yangh jienv jauv mingh, ninh korv gingx njiec daaih. Ninh gorngv naaic gaax dauh m'sieqv dorn, Yie oix mingh haaix norm ตลาด, haaix norm ตลาด wuov naaic gaax yangh haaix mingh cingx daaih taux. Yie wuov yiem jiex norm mungv yie mv hiuv, mv baac naaic gaax wuov yie oix mingh norm ตลาด, yie hiuv duqv gorngv norm ตลาด wuov maaih mengh hoc nyei ตลาด, yie oix mingh mangc gaax norm mall nor. Ninh gorngv, liuz dauh m'sieqv dorn gorngv, O, yie mv baac mingh naaic bung aqv. Yie mv baac mingh bung aqv. Meih mv nqemh nor, yie caux meih bieqc cie, yie dorh jienv jauv meih mingh. Bieqc liuz ninh za'naaic koi gaengh bun wuov dauh bieqc cie daaih caux jienv wuov dauh mingh. Aeqv, jiez gorn gorngv waac, gorngv waac, jiez gorn gorngv waac. End up daaih liuz aqv, สุดท้าย wuov, mingh taux wuov norm mall wuov, wuov dauh jiex muangx gorngv, O, yie daaih buangh nyei haih nziaauc doic, yie naaiv nyanc hnaangx mv baac daaih gorngv nyei haih nziaauc doic gorngv ninh mbuo cancel mi'aqv, ninh mbuo mv daaih. Hnangv naaic kungx yie ganh hnangv nor, meih caux yie mingh nyanc hnaangx maah. Caux jienv ninh mingh nyanc hnaangx. Mingh nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx naaic, ninh nzuonx, ninh gorngv, O, meih yiem haaix? Ninh gorngv, Yie yiem haaix dauh dauh. Ninh gorngv, Nyungc wuov, yie caux jienv mingh nziaauc, yie ganh yiem biauv ndoqc haic, yie caux jienv meih mingh meih nyei biauv wuov mangc gaax mbuo nyei biauv hnangv nor. Dorh jienv dauh m'sieqv dorn mingh taux biauv mingh. Buatc jiex mv hiuv duqv, dorh jienv dauh m'sieqv dorn mingh taux biauv mingh. Za'gengh jiez gorn gorngv waac, haaix dauh m'sieqv dorn gorngv waac gaam gau, wuov nyei hnangv. Ninh laaic duqv gorngv dauh naaic benx sieqv oc. Caux ninh jiez gorn gorngv waac, ninh yiem naaiv ninh yaac mv gaengh maaih girlfriend oc, mv gaengh maaih gorngv waac mienh. Liuz ninh hnamv jienv gorngv, O, nzunc naaiv yie duqv, yie buatc wuov dauh hnyouv longx haic, wuov nziex haih duqv benx gorngv waac mienh benx aqv. Liuz aqv, พอดี ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo nyei haih nziaauc doic, ninh nyei yiem biauv mienh nyei, maaih dauh mienh zieqv duqv m'dauh m'sieqv dorn, zieqv duqv m'dauh m'sieqv dorn. Liuz nqa'haav ninh nzuonx daaih, wuov dauh ninh nyei hmuangv doic tov daaih mbuox ninh gorngv, Meih dorh m'dauh m'sieqv dorn daaih naaic meih hiuv nyei, ninh maaih nqox nyei. Ninh nyei nqox mingh dangx deic-bung, mingh cuotv deic-bung mingh zoux gong aqv. Meih maiv dungx mingh caux ninh maaih haaix nyungc jiu tong caux ninh oc. Ninh ndortv hnyouv gau nduov wuov hnangv oc. Ndortv hnyouv gau nduov wuov. Naaiv benx yietc nyungc bun mbuo taux gorngv maaih qangx naaic mbuo nduov wuov, mbuo maaih jienv mbuo nyei buonc aqv, mbuo zungv dorng jaa mi'aqv, mv baac mbuo aengx mingh caux ganh dauh, caux ganh dauh gorngv waac, jiez gorn gorngv waac nduov mienh. Naaiv benx nduov wuov, mv benx nyei jauv. Se gorngv mbuo benx nduov wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ndorm muonz mbuo bieqc, mbuo mangc YouTube la'haaix, mbuo bieqc Facebook la'haaix, mbuo mangc duqv nyei, mv baac mbuo mv dungx mingh caux ninh mbuo gorngv, mbuo mv dungx caux ninh mbuo mingh jiu tong oc. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo. Mv dungx mingh caux ninh mbuo jiu tong. Gorngv mbuo caux ninh mbuo jiu tong, maaih qangx mbuo haih mingh nduov wuov, zuqc nduov wuov koux hlopv jienv mbuo. Naaiv se benx mbuo nduov wuov gamh nziex haic nyei. Se gorngv mbuo nzipc jienv mingh, zoux jienv mingh, taux mbuo nyei nqa'haav laai hnoi, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo duqv zipv nyei mv nzueic aqv oc. Taux mv norm ziangh hoc mbuo mv haih goiv nzuonx aqv. Taux mv norm ziangh hoc mbuo mv haih duqv qangx goiv aqv. Dongh mbuo maaih qangx goiv nyei se dongh ih zanc norm qangx. Aengx jiex mingh mangc Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'7 caux 12 yiemc, mbuo nduov wuov nziaamv deix dien oc. Da'7 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Haaix dauh hnangv muangx longx yiem naaiv buonv Ging-Sou daaih nyei waac, wuov dauh duqv orn-lorqc. Haaix dauh muangx longx naaiv buonv Ging-Sou njaaux nyei waac duqv orn-lorqc. 12 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie aengx oix daaih aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic wuic bun ninh mbuo. mbuo duqv longx fai duqv ciouv, duqv mingh yiem Tin-Hungh bun mbenc daaih nyei longx nyei zeiv-buonc fai, mbuo oix zuqc zoi njiec douz-koiv naaiv, dongh mbuo ih zanc norm ziouc maaih jienv qangx nyei ziouc mbuo haih goiv, mbuo haih tiuv. Nzunc hnoi waac, taux setv mueiz nyei hnoi meih hnangv haaix nor duqv nyei fuqv-buonc yiem haaix nyungc fai meih mingh haaix? Naaiv benx waac naaic bun mbuo oc. Se gorngv mbuo haiz mbuo ih zanc mbuo yangh jauv pien, maiv ei Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou njaaux nyei leiz bun mbuo jiez gorn, bun mbuo jiez gorn ei Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo yangh doix Tin-Hungh njaaux nyei leiz oc. Ih zanc mbuo maaih nyei qangx, mbuo ginv oix duqv longx nyei fai oix duqv ciouv nyei naaic, duqv longx nyei fuqv-buonc fai ciouv nyei fuqv-buonc yietc liuz yiem naaic, yiem kuh yiem nyei dorngx, mbuo zungv oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou oc. Ging-Sou benx mbuo, benx dang, benx dang njang nyei ziux jienv bun mbuo mingh. Tin-Hungh nyei waac benx dorh jauv mbuo mingh lorz Tin-Hungh, benx dorh jauv mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Naaiv yie duqv gorngv jiex daaih nor, mbuo niouv nzangc ndaix nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo faaux gu'nguaaic mingh naaic, maiv maaih jauv oc, maiv maaih jauv-caax, maiv maaih haaix nyungc, meih faaux gu'nguaaic mingh. Yie gorngv naaic, maaih nzunc naaiv, yie naaic yiem zoux gong wuov oc, yiem zoux gong wuov buangh zuqc dauh Janx, ninh benx wuov niouv nzangc ndaix mienh. Yie gorngv naaic gaax, mbuo faaux gu'nguaaic mingh naaic, mbuo hnangv nor hiuv duqv mingh haaix naaic? Yie gorngv, ninh gorngv, mv hiuv lorqc, mbuo faaux gu'nguaaic mingh naaic, mbuo mv maaih jauv-caax, mv maaih sign mbuox mbuo mingh haaix. Mbuo naaic mbuo zuqc muangx dongh ga'ndiev wuov dauh wuov. Ga'ndiev naaic haaix dauh? Ninh mbuo traffic control wuov dauh. Ninh mbuo nyei radar zorqv jienv meih, mbuo buatc bieqc nzangc ndaix go mingh haaix ndau naaic, se gorngv mbuo mingh dangx ประเทศ naaic, mbuo buatc yiem norm dorngx mingh norm dorngx, ninh mbuo maaih jienv sinx oc, ninh mbuo zuqc ei jienv diuh sinx mingh. Se gorngv ninh mbuo yietv pien diuh sinx, radar zorqv mv zuqc meih, meih dingx laaih. Hnangv naaic se wuov Malaysia nyei nzangc ndaix ndortv ninh mbuo lorz mv buatc, weic zuqc ninh piatv ninh nyei wuov diuh sinx mingh, ninh mbuo mangc mv buatc aqv. Ninh mbuo mingh taux haaix, yiem norm dorngx mingh taux haaix naaic, hnangv norm ziangh hoc taux haaix ninh mbuo hiuv nyei, se gorngv meih ei jienv naaic mingh. Hnangv naaic se daaih mbuo buatc gorngv nzangc ndaix yiem wuov haav daaih taux naaiv haaix norm mong, yiem naaiv mingh taux haaix norm dorngx naaic, haaix norm mong taux haaix, ninh mbuo hiuv nzengc weic zuqc haaix nyungc? Gan jienv naaiv radar mingh, radar mbuox ziangx ninh mbuo, yiem naaiv mingh ndongc naaiv ndongc haaix jangv, mbuo mingh ndongc haaix siepv, taux haaix norm ziangh hoc mbuo taux wuov. Aeqv, muangx ga'ndiev gunv, mv zeiz ninh mbuo ganh gorngv zaangv jienv nzangc ndaix oix mingh mv bung, oix mingh mv bung, mv zeiz. Oix zuqc muangx ga'ndiev wuov deix gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, meih zuqc hnangv haaix mingh, yangh haaix mingh. Ninh mbuo yaac haih ndaix gauh hlang, ninh mbuo yaac haih ndaix gauh aiv. Ndaix gauh hlang naaic, naaiv dangh mienh mv haih taav qiex mv cuotv, weic zuqc ninh mbuo nyei mv maaih air oc, air pressure zoux bun mbuo mv haih taav qiex mv cuotv. Njiec aiv cun hnoi dangh buangh domh nziaaux. Ninh mbuo mbuox ziangx, ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo nyei radar mbuox ziangx gorngv, meih mingh taux haaix buangh wuov haaix nyungc turbulence, ninh mbuo hiuv nyei. Wuov hnyangx yie mbuo nzuonx, ba'hnyangx yie mbuo nzuonx yiem Bangkok mingh taux Taipei naaic, ndaangc yie mbuo ndaix cuotv hnangv, ninh mbuo gorngv, yie naaiv mingh Taipei naaic, 3 mong nyei mbu'ndongx qangx naaic, mbuo oix buangh turbulence oc, turbulence. Mbuo zuqc mbenc jienv oc, mbuo zuqc zorng mbenc jienv mbuo ganh sai jienv hlang oc. Aeqv, za'gengh yiem naaic mingh naaic 3 mong naaic, turbulence za'gengh nduov nyei seix hnangv oc. Mv baac ninh mbuo hiuv ndaangc mi'aqv, ninh mbuo hiuv ndaangc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo muangx ninh mbuo control gorngv nyei waac. Ih zanc mbuo maaih qangx ginv oix zoux longx fai oix zoux nduov waaic, mbuo oix duqv longx fai oix duqv kuh yiem naaic yiem mbuo ih zanc aqv. Mbuo mv dungx zuov oc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi, ih hnoi ziangh mbuo njang hnoi mbuo mingh mbuo mv hiuv, haaix nyungc haih benx cuotv nyei oc. Mbuo zornc nyei nyungc-nyungc mbuo yiem mbuo baamh gen naaiv taux setv mueiz mbuo mv maaih yietc dauh haih dorh duqv haaix nyungc caux mbuo mingh. Liemh mbuo ganh nyei buonv-sin yaac mv haih duqv dorh mingh. Mbuo nyei buonv-sin yaac zuqc guangc njiec yiem naaiv norm baamh gen oc. Maiv dungx mauv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo maaih yietc hnoi maaih gaux nyanc nduov gaux aqv. Mouz laanh mienh yaac zuqc gueic njiec baaix Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zuqc nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh zoux, Taux hnoi mbuo daaih zuqc aengx nyiemc bun Tin-Hungh. Taux norm ziangh hoc meih nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zeiz gorngv, O, meih nyiemc bun yie liuz nzunc aqv, yie guangc zuiz bun meih aqv. Mv maaih haaix oc. Taux norm hnoi mbuo nyiemc bun Tin-Hungh mv baac meih dorngc ninh daaih bun meih miuc ndiev douz-koiv yiem aqv. Naaiv se nduov bun mbuo jangx jienv. Nzunc hnoi yie oix dorh diuh gouv gorngv, yie hnamv daaih mbuo maaih deix mangc YouTube nyei mienh nziex buatc nyei oc. Biei dauh auv nyei gouv. Mbuo mangc YouTube nor mbuo buatc nyei. Biei dauh auv nyei gouv naaiv ninh gorngv, maaih dauh butv zoih mienh ninh maaih biei dauh auv. Da'yietv dauh auv se benx ninh hnamv gau hnamv haic, mingh taux haaix caux ninh yiem, caux ninh nyanc, mingh taux haaix ninh dorh jienv mingh, maiv leih nqoi, maiv leih ninh. Da'nyeic dauh se benx, yaac benx ninh za'gengh hnamv nyei, yaac zanc-zanc mingh lorz. Haaix zanc ninh maaih qangx hnangv ninh mingh lorz aqv. Haaix zanc ninh maaih qangx ninh mingh lorz, lorz m'dauh auv aqv. Da'faam dauh se benx ninh hnamv nyei mv baac lauh lauh zorqv qangx mingh mangc, mingh lorz hnangv. Lauh lauh mingh mangc nzunc hnangv. Yiem hnyouv jangx nyei mv baac ninh lauh lauh mingh mangc nzunc hnangv. Taux da'feix dauh naaiv ninh maiv hnamv taux yietc dangh aqv. Maiv mingh mangc aqv. Maiv mingh mangc yietc dangh aqv. Ninh maiv maaih hnyouv guaax taux, yaac maiv longc jienv bun ninh aqv, bun ninh nyei maengc. Mv deix biei dauh mienh represent mbuo ganh. Mv dauh mienh naaiv represent mbuo. Da'yietv dauh benx mbuo nyei buonv-sin. Zeiz haac? Da'yietv dauh benx mbuo nyei buonv-sin. Mbuo nyei buonv-sin mbuo mingh taux haaix mbuo dorh jienv mbuo buonv-sin mingh, mingh taux haaix piun jienv mingh, oix zorng nzueic. Lorz nyungc lorz nyungc lorz nyungc daaih zorng mbuo nyei buonv-sin oix zorng nzueic, hnamv haic, mv bun mun, mv bun waaic, mv bun tatv haaix ndau. Naaiv mbuo hnamv haic nyei auv, da'yietv dauh auv. Da'nyeic dauh auv se benx wuov mbuo nyei zinh zoih zinh nyaanh. Haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo tiux mingh lorz, lorz qangx mingh zornc zinh zornc nyaanh aqv, zeiz haac? Mbuo lorz qangx, faanh maaih haaix jangx gorngv maaih opportunity, mbuo maaih qangx mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh aqv. Dorh nyaanh daaih gauh longc jienv, dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv ganh nyungc, gauh longc jienv hmuangv doic. Haaix zanc mbuo maaih qangx mingh bietv nyaanh aqv, tiux jienv mingh bietv nyaanh aqv. Da'faam dauh benx mbuo nyei domh mienh. Domh mienh mbuo yiem jienv hnyouv nyei, jangx jienv hnyouv nyei. Mv baac mbuo haaix zanc lauh lauh cingx daaih jangx zuqc yietc hnyangx ninh nyei birthday nor mbuo jangx zuqc mbuo cingx daaih mingh mangc nzunc ninh fai? Taux ninh nyei cuotv seix hnoi mbuo cingx daaih jangx taux ninh nyei fuqv, ninh nyei wuov, ninh nyei kouv-zinh, mbuo cingx daaih mingh lorz ninh. Liuz taux da'feix dauh, mv dauh naaiv benx mbuo nyei, mbuo zoux nyei sic. Taux mbuo zoux nyei sic, da'feix dauh naaiv mbuo zoux nyei sic. Zuiz nyei jauv, mbuo beiv taux zuiz nyei jauv. Mbuo maiv jangx taux, mbuo mv jangx taux mbuo nyei zuiz zeiz haac? Mbuo kungx mingh dorh da'yietv, da'nyeic, da'faam hnangv. Mbuo nyei zuiz naaic mbuo an go mi'aqv, leih go mi'aqv, mv jangx taux. Mbuo zoux haaix nyungc zuiz yaac mv longc jienv aqv. Mbuo mv daaih longc jienv yiem mbuo maengc. Mbuo dorh mbuo ganh, dorh mbuo nyei zinh nyaanh daaih zoux mbuo nyei wuov longc jienv nyei jauv hnangv. Taux mbuo nyei zuiz mv gunv, taux mbuo zoux nyei sic mbuo mv gunv. Mbuo haih duqv longx fai duqv ciouv mbuo zungv mv gunv taux naaic aqv. Hnangv naaic se daaih mbuox mbuo taux gorngv ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, mbuo corc se maaih qangx nyei. Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo nyei, aengx liouh jienv dieh hnyangx bun mbuo dorh mbuo nyei ndo wuov buonc daaih yiem an mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hlo, haih henv, haih hiaangx mingh. Hnangv naaic yie tov deix i ziex yiemc Ging-Sou orn mbuo yietc zungv, bun mbuo dorh mingh tengx mbuo zaangv mbuo nyei ziangh maengc, yungz mbuo nyei ziangh maengc, yungz mbuo lingh wuonh, bun mbuo taux hnoi mbuo duqv zipv kuh yiem, kuh nyanc, maiv maaih nzauh, maiv maaih nyiemv, yietc liuz nyei kuh yiem nyei dorngx caux Tin-Hungh dongh yiem. Aamen nyei fai? Naaiv wuov ih ndorm nyei wuov zinh doz waac se mbuo naaiv oc, wuov jiex mingh nor wuov, mingh cuotv guoqv nyei mienh wuov ih zanc tov cuotv mv ndaangc daaih wuov.